Miklaud ta ngan pu ne, kanta taya pu ing O Salutaris. Atyu tana pu king kaduang aldo ning kekatang nobena. Ita ngan ne pu, maglinis ta ngan pu pilubluban. Sisian ta pu ing agawa tamung kasalanan. Manyad ta ngan pung tawad king Apung Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Uli ning tanda ning krus, karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginung Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Pamanisi, ita ngan pu ana. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusung malsinta keka, at uling palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung sakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kapayapan. Ninu ing e manatiling mamuri keka manggang papamatula king pamigaganaka, pamangamanu, at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu ku pung matibe king e na ku miyumang mikasala. Layun kung isakwil ing sablang makauli king ganap a kapiadyan, ing e ganaganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na naman ning maulaga nang bunga ning mal a pamaglasat pangamate mu king krus, at ning pusu tang magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku at manatili kung sumuyu keka anggang oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Luyun-luyun ku at mayna, manumbalik ku keka, Ginu kung Dios. Uling mepagal na kung luluyun makawale keka, ikit ku na bukan king pasubali keka, ala nang aliwa keting yatu a malyaring paindatun king kaladua ku. Ani ku keni, O Dios, a sariling ulu ning pangkabus, ibisnu mu kaku deta pang diwatan kung pasbul ning bale mi. Patawaran mu ku, paldanan mu ku king sablang sala ku, ipanabang mu kaku ing karatunan ning konsyensya, a pengaku mung mabibie king palpikasalang magbitkil at mangarinayan. Kenu ku kakaklis, nune keka, Dios ku, ibat king kalalaman ning dewakan ku, ing pamagnasa ku king sinta mu. Dios ku, kaba man ing pamagnasa ning pusung sugatan, a pupula ing kanang kapaldanan king kayang kau. O katutuan, o sintingan a mebinang kapalsintan, Katataulian na kasi ning pamangilala ku keka, o bigu mu nung aldo retang panaun, a e ku ginamit king kapalsintan keka. Ing kalapastangan ku, ing ugali kung siwal, ing balakyut kung asal, mibabu antimong alun ning dayat malat kanining buntu ku. Ninu kayang munye kaku, Dios ku, king alang anggang sinta? Bara kang palsintan. Ninu kayang magkalam kaku king pamagbitkil alang wakas, ba kung asisyan ing panaun kung sintingan? Antiman, palsintan da ka da ring ngeni, Dios ku, at akilala, at king salang kanaku babie mu, akikilala ku at pikakasaman ing kanakung sarili. Ampat mung aku mung bukud ing isanggan at pamanibatan ning kakung kasiran. Apalsintan da ka, Dios ku, at e ra ka ibating kapilan man. Kapilan man, e na ku manintun king bage kaku makarikil, kanita ika nang sariling pagdiwatan ning pusu ku. E na ku bie king uli ku mu, meging sangkan ning pangakawani at pamisukal ku lub keka. Ika nang palsintan, o Dios, a tune bie ku at pangakabus king ganap mangga man kapilan. Ya nasa. Keni pu, pakadyan taya ing kaduang aldo ning kekatang nobena. Lusuk maligayang Ibpang San Agustin, a mesalang mesala isip kanitang mapalad a oras ning pamibalik mu lub. Nanan ta king lunto kang maestro at doktor king kabiasnan tungkul king Dios. Pakiabut mu sa kekami ing grasyang mibalik ke sa lub keka. Nanan ta king ya na sang maging bie mi at sintang sariling Jesucristong Kayap tamu. Ya nasa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritung Banal. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King katahimikan pu ngeni, aduan yu pu ing sarili yung kapagnasan kaniting nobena. Kalupa nang San Agustin, aduan ta pu ing grasyang e ta na sana misan a miwale king Apung Ginu, lalu na king lugud na. Panalangin a pamupus. Lusuk maligayang San Agustin, doktor ning dibinung grasya, talaingat ning kasalpantayanan, patriarkang kapalad-palaran ning e mu nanung pamilyang Agustiana, e mu ke sa paimburisan, ike makapukpu kening karinan ning kasakitan. Mamilatan ka sa kekeng mamaus at kaklis king kekang pamanlualu. Ipaganaka mu sang miyuman karing alang lugud king Dios ing sintingan ning kabanalan mu. Paramdam mu pu sanang pasibayu king yatung melinlang ing katning siwala mung makapanaral kaniting minuna karing misakdal king kaganapan a munghes ampong birhenes. Pesisalikut at mikanlung anting matakutin a pati-pati karing monasteryo ning metung sikluban. E mu sa papatdan mata ing pamakitabmu mi busal ning dakal a panganib. Tuparan mi la sanang manyaman a lub ding sabla nang utus ning Dios at utus na naman ning Santa Iglesia. Yukyat mu ke pu katataulian ketang pagarian dang e mabilang a mepili at matula king alang anggang kayangganan. Yana sa. Bapu Agustin, doktor na ning grasya. Ipanalangin mu kami. Bapu Agustin, pinanari ning katahimikan a mamiaga king Dios at karing tau. Ipanalangin mu kami. Bapu Agustin, maslag at maningning aldo ning kalibutnan ding doktor ning Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ipanalangin mu kami. Kanta taya pu ngening Tantum Ergo. Salus norbertusque sinet benedictio, procedenti ab urbe et comparsi laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitis eis. Omne elementum et semper habentem. Oremus. Devisque nobis sacramentum mirabilis passionis memoriam reliquisti, tribuique sumus, et da nos corporis et sanguini Domini Iesu Christi, ut redemptionis qui nobis fructum suggetere sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Dibinung kapurian, mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantusan-tusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantusan-tusan. Mipuri ya ing e mu nanu degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantusan-tusan. Mipuri ing mapalad e memusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladwa't katawan. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladwa't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri i San Jose, kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampong santos. Mipuri ya ing Dios karing kayang angeles ampong santos. Kanta taya pu ing O Sacrament Most Holy. Salamat pu, magsadya ta pu ngeni para king banal a misa. panaun. Antimurin pagmasusyan taya ngeni ing kapiestan nang San Bernardo. Antimurin king kadua nang nobena ning kekatamung mal a patulunan, i San Agustin ning Hipona. Mitipun tamu ngeni, ban tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la ring makatuki kambe da ring karelang pamilya. CPC San Juan, CPC Santa Lucia at ding memaryu, AOP, CCD, Mrs. Fe Layug, Mr. and Mrs. Gary Buenaventura, Marlita Morales, Maria Lourdes Regala Balagtas, Elena Bartolo, Virgilio at Consuelo Dabu, Alberto Morales, Mr. and Mrs. JL and Lani Capuli, Boy and Net Dampil. San Juan CPC officers, Mr. and Mrs. Rudy Dabu, Mr. and Mrs. Ted and Ivy Diwa, Mr. and Mrs. Cesar Sadsad, Sister Remedios Brillantes, Sister Agnes Baltazar, Sister Elehorda Macaspac, Mr. and Mrs. Ronald and Cynthia Macaspac, Mr. and Mrs. Satoshi Yonekura, Sister Georgina Balagtas, Mr. and Mrs. Timoteo and Marlene Montejo, Sister Sylvia Roque, Mr. and Mrs. Ricardo Parungo, Sister Amelita Ducut, Mr. and Mrs. Herlet Jason Cabiling, Sister Merlin Cabiling, Mr. and Mrs. Nenette Lim, Mr. and Mrs. Nino Enriquez, Maricar Wanta, Mr. and Mrs. Edwin Cabiling, Sovereign Nicole Gintu, Ayan and Michi Macaspac, Mr. and Mrs. Alex Vitug, Mr. and Mrs. Rosito Navarro, Mr. and Mrs. Rogelio Saplala, Sister Milagros Maliari, Mr. and Mrs. Romeo Manyo, Mr. and Mrs. Jerry Cabiling, Mr. and Mrs. Natalio Manalansan, Brother Richard Manalansan, Mr. and Mrs. Wilson Posong, Luis Gabriel Tan, Mr. and Mrs. Joseph and Janet Traya, Sister Rowena Rosel, Sister Presentacion Tala. Para king aldo rang kebaitan da ri Paulo and Chelsea Bautista, Celeste Benares, Josie Vitug, Emelinda Yutuk. Antimurin para king kapagnasan da ri Adriel Nathan de Guzman Iglesias, Mr. and Mrs. Lawrence and Marisa Lugtu, Cholo Roncal, Yolanda Yap Ruiz, Aris Pineda, para king kayang successful operation. Para king kapaldanan at mayap a kalusugan da ri Maria Lourdes Flores, Maria Cristina Arumin, Nicasio Banting Jr., Clarkson Rio M. Santos, Wilfredo Lingad. Iyabe tala naman karing panalangin tamu ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Pope Francis, Claire Ann Asuncion Manuel, Jacobina Nankil, Jesus Andres, Dolores Alberto, Nilo Paule, Edgar Magpayo, Domingo Torres Jr. king kayang death anniversary, Juanita Catsuela, para king kayang first death anniversary, Adoracion and Benito Bustos, Antonio David, Maria Virginia Pabustan Budomo, Pascual Roncal, Virginia Dabu, Mary Joy Querubin, Juliana Bituin, Simeon Cabiling, Reina Cabiling, Felicissimo Lugtu, Prisciliano Ducut Jr., Susana Ducut, Marciano Macaspac Jr., Henara Macaspac, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ngening aldo iti pagmasusyan taya pu ing kapiestan, kapigaganakan kang San Bernardo Abad, metung ya pung abbot at metung yang Doctor of the Church. At makanyan din pu, matula taya pung pagsadian ing kapiestan ning patron tamu, Apung San Agustin, ngeni pung kaduang aldo ning kekatamung pamagnobenaryo. Nya kapatad, isadya taya ngeni ing kekatang pusu, ing pilubluban tamu king Santa Misa. Ganakan tamu ngeni reng oras na mikasala tamu, deng kekatang kakulangan king Ginu at karing kaparatang tau. Anyaran ta ngeni ing kapatawaran na ba tang karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ikata ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku king Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka, parangalan, paligayan da ka at sasamban. Pupurian da ka, parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, i San Bernardo, mitmu yang sigasig megobra para king kekang balen, at metung yang maslag a sala king kekang Santa Iglesia. Kapamilatan ding keyang panalangin, kumatmu kami naman sana king espiritu ning keyang sigasig at parating lumakad anting anak ning sala. Iti pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru da ring Ukum. Ding sablang memalen na ning Siquem at Betmelo, mitipun la king siping na ning sagradung dutung a Encina, at karin de gewang ari i Abimelec. Inyang abalita nang Otam ing milyari, minukyat ya king bunduk na ning Gerizim, at karin king taluktuk na niti, nganang kinulisak karela. Makiramdam kayu kanaku, ikong memalen na ning Siquem, magkang makiramdam ya kekayu ing Dios. Kanitang misan a panaun, mitipun la ring dutung, bang pilinan de ing maging ari da. Ngara king dutung a Olibo, ika ing mag-ari kekami. Dapot nganang mekibat na ning Olibo, lakwan ku wari ing laru a paglanya ra karing ari at karing tau, bang manimuna kekayu. At ngara king dutung king igera, munta ka keni at ika na ing mag-ari kekami. Dapot ngana ning dutung a igera, lakwan ku wari ing yumu ku at ding mayap kung bunga bang manimuna kekayu. Ngara king dutung na ning ubas, munta ka keni at ika ing mag-ari kekami. Dapot ngana ning ubas karela, lakwan ku wari ing kakung pamangawang alak babie tula karing Dios at karing tau, bang manimuna ku kekayu. Kanita ngara ring dutung king tanaman a masuksuk, munta ka keni at ika na ing mag-ari kekami. Nganang mekibat ning tanaman a masuksuk, nung talagang buri yu kung maging ari yu, munta kayu keni at salilung king lalam na ning anino ku. Dapot nung ali kayu, mikaluku la ring sanga ku at silaban ne ing dutung nang sedro ning Lebano. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, ing kekang sikanan, babie tula king ari mu. Ginu, ing kekang sikanan, babie tula king ari mu. Ginu, ing kekang sikanan, babie tula king ari mu. Ginu, ing kekang sikanan, babie tula king ari mu. Matula ya ing kekang ari, uli ning sikanan a migpagkalub keka, O Ginu. Matula yang e mu nanu king tagumpe a pigkalub mu. Pigkalub mu ing nasa ning pusu na. E mu pigkait ing aduan da ding labi da. Ginu, king kekang sikanan, babie tula king ari mu. Ginu, king kekang sikanan, babie tula king ari mu. Pigdala meng mayap pabage. Pitunganan me king koronang dalise gintu. Bie ing inawad da keka at keya pigkalub mu. Makaba at alang angga. Ginu, king kekang sikanan, babie tula king ari mu. Ginu, ing kekang sikanan, babie tula king ari mu. Maging maragul ya at marangal uli ning saup a keyang pebabal. Keya bintun mu ing ligaya at kamalan. Pigkaluban meng kanwanan a alang kapupusan. Masaya ya uli ning atyu king keyang arapan. Ginu, king kekang sikanan, babie tula king ari mu. Ginu, king kekang sikanan, babie tula king ari mu. Ginu, king kekang sikanan, babie tula king ari mu. Ginu, king kekang sikanan, babie tula king ari mu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangang mayap ing dapat na. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Ing kayarian ning Dios kawangis ne ning metung a taung ating pitatamnanan ubas. Linwal yang abak a maranun ban manintun aupahan nang magobra king keyang pitatamnanan ubas. Kaybat dang mikasundu king upang metung a denaryu patingapun, pepapuntalan na la king pitatamnanan nang ubas. Linwal ya pasibayu itang mag-alas 9 ning abak, at minta ya king palengki, at disnan na la ring mapilan a kataung talatalakad karin a alang daraptan. Ngana karela, "Munta kayu naman, makipagobra king pitatamnanan kung ubas at dinan da kayung sapat a upa." At minta la karin. Pasibayu yang linwal bandang kaugtuang aldo, bandang alas 3, ibat king meugtu at makanyan mu naman ing depatan na. Malapit na mung alas 5, inyang linwal yang pasibayu, at menakit yang aliwa pang taung pakatalakad karin. Bakit sisiran ye ing patingapun keti a ala kayung daraptan? Nganang kinutang karela. Kasi pu, alang mananggapan obra kekami, ngarang mekibat. Nung makanyan, munta kayu naman at magobra king pitatamnanan kung ubas, ngana karela. Inyang mabengi na, ngana ning makibandi king keyang katiwala, Ausan mu la ring magobra at bayaranan mu la king karelang upa. Magmula ka karing tauling meyakwa at tauli mu la ring minuna. Inyang linapit la ring meyakwang megobra itang gatpanapun, tinanggap lang manunggal a denaryo. Inyang deng minunang grupu, ila ring linapit, isipan da king tanggap lang maygit. Makanyan man, tinanggap la namang manunggal a denaryo. Inyang tinggap da la ring upa ra, migreklamu la king makibandi. Metung la mu pung oras dening tauling makipagobra, ngarang sinabi. Bakit pekilupa yu la pu upa kekaming megobrang patingapun a mibat a king pali ning aldo? Aba, abe, ngana ning makabandi king metung, e ra ka piperwisyon. E wari mekipagkasundu kang mibayaranan metung a denaryo? Alika, tanggapan mu la ring upa mu at muli na ka. Buri keng upahan kalupa ning upa mu ining tauling megobra. E ku wari arapat ing buri kung daptan karing kualta ku? Magkagalang, mangalalu ka mu uli ning maganaka ku. Nganang memupus migsalitang Jesus, makanyan lang maging mumuna ring tauli at maging tauli ring mumuna. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Kumusta ko pu kanyan? Mayap. Magnerbyos ku ata. First time ku pu e. First time kung magmisa pu keni, nung e ku magkamali. Kareta pung milabasan a mumunta ku keni, makipag-ordinasyon ku. Santing na pu ning pisamban e. Ane pung kakaba. Minikal ku pu panga, kaka-smile. Kabang maglakad ku keni. Sabi ku pin pu ketang metung a kayabe kung mag-serve. Anggang palang aduang court ning basketball, mikasya yan e. Kasanting na pu ning kekong parokya, pisamban. Ay, alala ku tuloy ing basketball. E pu lingad karin pung parokyanos ku na mahilig ku pung magkwentu patungkul keng basketball. Ali dahil biyasa kung mag-basketball talaga. Saktu ku mu pung makapa-shoot o makapialung at makapulay. Uling siguru yapin pu ing meging hobby ku at buri ku pung sports. Mapanalbe ku pu kasing basketball. Minsan manalbe ku pung live, ne? At minsan manalbe kung keng TV, maralas. Nya pung panahun na maka-Ginebra ku e. Ne? Sana datang ing aldo makapanalbe ku pung Pampanga, ne, Lanterns. Atyu pu ing Mayora, o. Mayora, ticket naman. Menalbe ku pung Gilas, misambut la. Diyos ku. Timbakan da la, mitambakan la rugu reng keng Australia. Pero ilben ku la pu, ne, dening pialung. Milaban ya pu ing Australia versus China. And keng second, o itang third, battle for third, milaban ya ing Lebanon, sorry. Nayakse, Iran, nung e ku magkamali, versus New Zealand. Ala ing Gilas. Pero mekasuelu ku pung menalbe, ne? Pero balu yu pu, dening China mesambut la 1 point. Pero second place la. Nothing to be ashamed of. Bakit? Pangadwa la, ha? Maragul nang bage ita, ing Pilipinas pin pampitu ya mu. Masaya tana kanta kasi meg-improve tamu. Deng masayang masaya, balu yu pu ninu, aliwa mu pu reng number one e. Deng number three, deng Iran. Kasi mibalik la pasibayu keng podium, mekamedalya la bronze. Atin ku pung ayalala, benggitan da inyang panahun na pu ting Olympics, paporening mga tournaments. Sabi da kanu, bronze medalists are happier than silver medalist. Atin pu kasing metung a picture, nung nukarin, ita pung first, second, and third, atyu la pu keng podium, misabitanan la pung medalya, asne kalungkut rugu itang silver. Ining bronze, asne ka-smile. Talagang proud na proud ya keng medalya na, keng medalya, ay, kuana, anggang pangatlu ya mu. Bali pu, bakit kanu? Mekad, ing second place, anggang matas ya keng third place, atin yang isipan e. Nanu pu ita? Itang what if. O ita. Itang imagining ways nga sana meging yang number one. Atin pung term kanyan e, basa ke pu, counterfactual thinking. Nang buri sabian ita, it is imagining ways in which events in one's life might have turned out differently. Nya ing second, isip-isipan na, imagine ing China, what if apalub ke itang tirang malapitan, nanu siguru ing metung a player? E di sana minyambut kaming 1 point. Di ba? What if e ke finaul? E di sana e mig-free throw, minyambut kami. O yan pu kanu ing counterfactual thinking. Deti retang what if, if only. Nung semasnan ku mu, nya pin it brings negative feelings. Deta pung pakanyan, minsan mag-self-pity la. Malungkut la e. Minsan ating regret, sayang, hinayang. At katlu, resentment. Na minsan mimimua ka keng sarili mu. Ay ni, malino ya ini pu. At ining pisabian tamu, envy, mangalalu. Eventually, you will become ungrateful. Imagine, meka-second place na ka, malungkut ka pa, e ka pa pasalamat, karakal bisang misabitan medalya, although pagadwa ka mu, pwede na ita. Dapat pasalamat ka. Kapatad, abanggit ke pu ini, bista man mekaba ing kuwentu ku keng basketball, keng sports. Kasi pu, akakit ke ing kuwentu na ning gospel. Makaba ya pu, pero atin yang full of meaning ya. This is all about the parable of the workers in the vineyard, ning makwalta. Lawen tala pu kanyan keng aduang dake. Mumuna lawen tala rening magobra. Imagine mu, atyu ka keng lugar da. At pota lawen taya ing perspektibu na nitang makwaltang mikabandi. Itang mengari mung employer. Lawen tala pa pu reng megobra. Nanu pu ing penamdaman da? Megobra la ngan, but different hours o different oras. Ating megobra nga, mekad, before 9. Kasi lingwal ya ining makabandi, 9 o'clock, 12 o'clock, 3 o'clock, alas 5 na mu. Muli na mu, kinangwa ya pang magobra. Deni pu megobra la keng ubasan. At ngeni, inyang magpasweldo, keni linto ing amanuan ku. Inaus na la pu retang linub alas 5. Metung lang oras magobra, siguru 6 o'clock, migpasweldo ne. Mibayaranan lang metung a denaryo o metung aldo sweldo. Magkanu pin ing minimum sweldo ta keni? 600 keng Pampanga? O, sabian mu namang 600. Midinan lang 600 detang alas 5, retang alas 3, detang PM shift, afternoon shift. E di kasweldo da. Imagine mu, metung yang aldo sweldo, kapit na lang, megobrang aldo o metung yang oras. Masaya la. Mekad. O, ngeni ken, dening abak, mipaisip la. Ah, jackpot. Mayna ning 1,000 keni. Overtime, ngana. Mangasdan la kanyan dininan da lang 600. Metung a aldong sweldo, metung a denaryo. O, nanung penamdaman da? Lage da ko pu ketang sitwasyun ita. Mipaisip ka e. Meg-expect ka. Ini pu, megobra yang metung oras, kapit nang aldo. Atin yang metung aldo sweldo. Natural, ga siguru nga aku, misip ku mu rin e. Ah, pota mas dagdag. Dapot midinan la mung metung aldo sweldo. Nanu pu ing meging emosyun da at reaksyun da? Mimua la. Sinabi la, kinatak la. Bossing, nakarin ing hustisya. Kalwat ku rugung megobra, alas 7 ing abak. Kapali pu, alas 12 ini pung dinatang, metung yang oras. E man menimawas. Kaswelo na, wata ku naman, pakanyan naman ing binye mu. Dagdagan mu naman, ngana siguru. Pero nanu sabi ning makabandi, "O Jo, agli mu. Bayu da ka kuanan, migkasundu tamu. Dinan da kang metung aldo a sweldo. Nanung tinggap mu?" "Metung a sweldo, 600 pesos." O yan, pwede ne keka yan. E da ka pupuraitnan, e da ka peperwisyan. Yan ing kasunduan. Tanggapan me, muli na ka. Minuli yang pasyuk-pasyuk, mekad. Bakit, kapatad? Kaluguran kung kapatad, uling linawe da. Ining tinggap da ring aliwa, imbes na lawen da itang grasyang tinggap da. Inya, sabi na siguru, "What if megobra na ku mu metung oras, e di aku mapagal? Atin na ku man palang sweldo." O, ining panlalawe da. Bakit? Mapangalalu la. Nya na sabi na pin ning boss king kwentu, "Are you envious because I am generous?" E ku agawa ing kakung, ala kung karapatan daptan ing buri kung gawan karing kwalta ku. Basta ala kung peperwisyuan, tanggapan me yan. Makarelate tamu, kapatad? Ngeni kayang kasalukuyan, dinatang ba king puntung mipalawe ka king kapara mu? Ikit me ing siping mung bale, ikit me ing kumari mu, santing na kabilyan, ika, ali ka. Ikit me kaya ing kekang kaklase, na e man rugu meg-review, o patyaman-tyaman ya keng klase, ika rugu buung aldo o buung bengi kat ganing aldong mag-review, matas ya pa. King obra, Diyos ko, gewa mu ning e gana-gana, ining kekang kayabe king obra, lukluk, lukluk ya mu. Bandang tuli pati ya miyambunan bonus. Nanu ing panamdaman mu, kapatad? We have the tendency na minsan mainggit, lalung-lalu ning mangalalu. At potang pakanita, sakit kalub, reklamu na mu, eventually, pota milako ka gana king nanu man daraptan mu. Kapatad, atin yang buring payabut ngeni, mengari mung ikatangan keti magobra tamu. E tamu pare-parehu tatanggapan grasya ibat king Apung Ginu. Kapatad, ing panagkat, e tamu lalawen nung nanung atin da reng aliwa, mas una mu nung nanung atin mu. Kapatad, balu yu pu, ing atin yu ngeni, mekad ala karing aliwa. Pero iting panangiti da, iting anyaran da. Pero ika atin ka, e, pero mas lalawen mu reng aliwa. Kapatad, nya dapat e mu lalawen pa ing karing aliwa. Una me pa ing sarili mu, lawen mu pa ing grasya at biasa kang pasalamat. Kasi pu, nung pane kang mangalalu at lalawe karing aliwa, e ka maging masaya. Nung pane na ka mu mangalalu at mangwenta, muli kang alang kwenta. At nung pane kang mangalalu, muli kang kalulu. Nya sana ining akit tamu, kapatad. Ini pu ing mumunang dake a buri kung idake kekayu ngan pu. Sana, let us learn from this parable. We have all the graces pu a babie na ning Apung Ginu, miyambunan ta ngan. Marakal man o ditak, maragul o malate, atin. Nya dapat biasa kang pasalamat. Kapatad, kasi ing taung e biasang pasalamat at puru inggit, ing bie na maging mapait. Maging bitter ka. At ing taung mapangalalu, e na akakit ing kalam ning Ginu. Kasi iting makalage king isipan mu e. Pero atin kang grasya, kapatad. Nya, we thank the Lord for today. Atin kang grasyang tinggap ngening aldo. The mere fact na atyu ko pu keti, sisimba at sisingap ta ngan keni, grasya ning mayaus ita. Nya sana, pasalamat tamu ngening aldo. Kadua pu, dumake tamu pu, ne, bista man kakabakwa ta. Sinabi ku pu keng kay, kang sister na pu kasi lagyu ing kekatamung liturgist. Pwede ya pu ing homily ku, 10 minutes and 1 hour. Na, ali, biru ya pu. Second part, let us look at the ining rich, ining makwaltang makibandi. Ikit ya pu ing ugali na. Malino ya malino ing ugali na, maganaka ya. Ala yang peperwisyan. At lalung-lalu na, generous ya. O yan ing mayap a balita kekatamu, kapatad. King ubasan na nining yatu ing kekatamung pekabus, ing Ginu maganaka ya. Amen. Maniwala ka, maganaka ya ing Apung Ginu. At balu yu pu, kasanting na pu ing gospel tamu ngeni. O, yan ing kwentu na pu, ing patron tamu, i Apung San Agustin. Tandanan tamu pu, e wari ing kayang metung kareng famous lines na, "Late I have loved thee." Tauli na ne mu. Mengari mu king kwentu, talagang makapatungkul ing kwentu kang Apung San Agustin, uling yang ing tatauli. Isipan yu na mu pu ita. Ikit ye pu ing, o di balu ye pu ing pamibie-bie nang Apung San Agustin. Ya ing good example na meging tauli. Dapot tinanggap yang grasya. At iti pekamala na. Pesalamat ya. Kasi meyalto yan king kayang meging bie. Anggang late ya, pero binawi ne man anggang king katataulian. Nya, inspirasyun tayang maragul. Kapatad, reminder ya mu pu ini, it's not too late. Ne, e ta pu mitatauli pangaras king Ginu karing grasyang babie na. Inspirasyun taya pu i Apung San Agustin. Abe ta ne pu ing kayang malugud a ima, Santa Monica. Inspirasyun taya na e ta sana mawalang pag-asa, lalung-lalu na i Apung Santa Monica. Pilan ya pu kayung years kasing mangadi, nung e ku magkamali? 17 years. Diyos ko, ikatamu, 30 minutes ta pa mangadi, mainip na ka. Metung ka pang aldo, mekadua ka pang nobenaryo. Buri mu, datang na ing pangadi mu. Look at Saint, ne, Monica. I Santa Monica, 17 years. E milako pag-asa. Pakanyan din pu kang Apung San Agustin. E la milako kapanayan. Nya kapatad, paganaka pu kekayu, ikayu pu ngeni a sisimba, ikatang atyu keti. Potang atin tang feeling na balamu asna katang karok, balamu atin tang kakulangan karing kapara, at lalung-lalu na king Apung Ginu, ne? Minsan kasi sasabian tamu, especially pu detang talagang miwale na king kasalpantayanan, "Ay, ala na kung pag-asa. Ay, masilab ku king pisamban. Ay, makasalanan ku." Kapatad, kabang mibuhay ngana pin, may pag-asa. Nya potang feeling mu na balamu asna kang karok, asna kang kena, mikulang kang maragul, na ala na kang pag-asa. E tutu yan, kapatad, misip kang makatadua. Luni ya pu dening adua, Santa Monica, San Agustin. Atin kapanayan, ating pag-asa. Claim it. Claim it, my dear brothers and sisters. Ban, ngana pin ing tema yu, neng kasanting pu ing tema, ne, nung e ku magkamali, ing pusu ku mipanatag ya nung king pag-asa magumpisa. Kapatad, mababagabag ka ba pusu ngeni? Na kasi balamu ala nang pag-asa, na balamu tauli na ka. Lako ya pu king isipan yu yan, ne? Mipanatag ing pusu yu, kasi ating kapanayan, ating pag-asa. Bakit? O, ini pu ing kadua kung pabakal kekayu, kapatad. Ing Ginu, sadya yang maganaka at mapamie grasya. E ta sana mangalalu at mangwenta, bagkus mabiasa tang pasalamat keya. Ining Santa Misa, kaluguran kung kapatad, paganakan na pu ing babie tang pasalamat king Apung Ginu, kapamilatan na pu ning patron tamu, Apung San Agustin, abe ta ni Santa Monica, na sana king kekatang pamibebe, it's not too late. Migkamali ka, migkulang ka, bumawi ka. Kasi ing Apung Ginu, maganaka ya. Nya sundu tayang Santa Misa, we pray as we prepare for the feast of our patron. Ngening aldo, e yu pu kakalingwan mumuna ing pasalamat. Pasalamat tamu karing grasyang tatanggapan. E yu lalawen ring aliwa. Lawen yu ing sarili yu, uling atin siguradung kalam at grasya. At kadua, e ta kakalingwan, kaluguran kung kapatad, ing Ginu, alang tauli, alang migkulang, alang makasalanan. Uling ing Ginu tamu, Dios yang malugud, Dios yang maganaka, ngeni't manggaman kapilan. Amen. Santa Monica, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. San Bernardo, ipanalangin mu kami. Talakad ko pu ngeni at idaun tala ding sablang panalangin ta king Ginu. Manalangin tamu king malugud tang Ibpa, mitmung kayapan lub, mitmung ganaka, makiramdam karing panalangin ding keyang anak. Nga ta ngening manalangin, Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para king maglakbe iglesia, ban ding keyang galame, manatili lang patutu king pakalulu at ganaka ning Ginu karing sablang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para karing pamuntuk ding bansa, maging tapat la salub king karelang kasuyuan at obra, para king ikakayap ding sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para karing anggang kayanakan a lalaki at babai, ban mibiebie lang dakilang pamibiebie, agpang karing turu nang Kristo, at e agpang karing paralan ning yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para king kekatang kapamisanan, ban nung makananung tinanggap tang mangayap a bage ibat king Dios, makanyan ta la naman sanang idake ding keyang kanuanan karing kapuspalad kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. King katahimikan, idaun tala at anyaran tamu king Ginu ding kekatamung sariling kayadwanan. O Ibpa, itatag me ing kayarian mu karing kekeng sarili at pagkaluban mu kaming makaintinding pusu, ba ming akilala ing kekang kaburian at arapat mi ing ikatula mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang iting Eukaristiyang daraun mi maging metung yang tanda ning pamisan metung at kapayapan, kabang pagmasusyan mi ing kapigaganakan kang San Bernardo, a migmalasakit kapamilatan ding amanu at dapat miyatad pamisaup-saup king kekang Santa Iglesia. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid ing pasalamatan da kang parati numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, parangalan mi la ring kekang santu a mitagulaling king bie ra kang Kristo alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing pepakit mu kekami, kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan keng takman keti king yatu kareng kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel king banua, dalit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ding pamamie kapurian keka at ngamingan pung pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua, nilakwa ing kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Manuan ya, manuan ya king lagyu ning Ginu. Manuan ya, manuan ya king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Manuan ya, manuan ya king lagyu ning Ginu. Manuan ya, manuan ya king lagyu na ning Ginu. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antibong titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti kareng disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan a mibubuo para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasyag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sinubli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami, king wakas. Aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe na ning kekaming Santo Papa i Leo, ding kekaming Obispo i Florentino ampo i Pasiano, ing kekaming kura paroko i Among Arnold, ding sablang pari ampong diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, ing Indu ning Dios, ing Birhen ning La Consolacion, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, kambe nang San Bernardo, Santa Monica, at ing patron ming i San Agustin, at ding sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian ampong apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan ampong lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios, a Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ding banal a kapulungan mu. Lain ming pamayapan ampong pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Kapag atin kang pag-asa at kapanayan, ing pusu mipapandatun ya, atin yang kapayapan. Ipakit ta ngeni ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Kakaluguran, nya ing kekatang Ginung Jesus, ing Dios tang maganaka. Iya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Malaya Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ding banal a pamangan a tinggap mi kaniting kapagmasusyan king kapiesta nang San Bernardo, isundu na sana ing obra mu para king kaligtasan mi, kapamilatan ding keyang alimbawa, dinan mu ke sanang tetagan, kapamilatan ning keyang turu, dinan mu ke sanang talinu ban keta, ikami man milablab kami king lugud ning kekang amanu, i Jesucristo a Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ko pu sa. Lukluk ta pa mu pu. Ausan ke pu ngeni ing kekatamung Parish Pastoral Council Coordinator, Brother April Montemayor, para king kayang mensaheng kapasalamatan. Palakpakan tayo pu. Viva Apung Gustin! Mayap a bengi ngan pu kekayu ngan, king lagyu na pu ning bibilug king Parish Pastoral Council at ning bibilug king Fiesta Committee, at king lagyu na ning kekatamung masipag a kura paroko, i Apung Arnold Rivera. Agnan-agnan taya pung pasalamatan ing menimuna king kekatamung kaduang aldo nobenaryu, i Reverend Father Joel Suarez ning parokya ning La Consolacion Parish king San Isidro. Palakpakan taya pu i Among. Dakal pung salamat, Among, karing paganaka yu kekami ngening kaduang aldo nobenaryu, anting kapagsadyan karing kekaming sarili para king kafiestan. Ing be humble always, at mabiasa tamung pasalamat. Palakpakan taya pung pasibayu ya mung. Pasalamatan tala naman pu ding mig-sponsor at migdaun king kekatamung kaduang aldo nobenaryu, ding CPC San Juan, CPC Santa Lucia, ding Apostolado ning Panalangin at ding CCD. Pasibayu pu, dakal pung salamat kekayu. Palakpakan tala pu. Bukas pu, agkatan da kayu ngan pung makiabe, makisaya, mulai king kekatamung fun run. Sumikit-ikit tamu pu, kitang alas 5:30 ning abak, king kekatamung arap pisamban. Agkatan da ko ngan pu, matua't anak, na makisaya king kekatamung fun run. Ala ya pung registration fee ini. So, makiabe tamu pu. Dumurut ya pu ini king kekatamung pipaglimbunan keti king parokya. Total pu, holiday bukas, asahan da kayu pu. Ing pung absent, matsura ya. Anya panayan da ko pu bukas. Kaybat pu, i Apung Gustin, dumalo ya king kekatamung ospital para bisitahan ding masakit. Munta ya naman pu king Bureau of Fire at karing kapulisan. Ita pung alas 5, ing kekatamung nobena, itang 5:30, itang kekatamu pung misa, a panimunan na pung Reverend Father Rapison Mutuk, ing Parish Priest na ning San Rafael Baruya. At ding mag-sponsor, deng pung king Concepcion Centro, deng Purok 5, Purok 8 at Purok 9, at deng kekatamu pung kapatad a EMDC. At buri ku la naman pung i-report ding pebakal da ding pintalan nang Apung Gustin napun, ing Holy Rosary, megpadala ya pung 4,170. Nandin pung abak ngening patingapun, atsu ya pu i Apung Gustin king munisipyu, ing pepabakal da is 39,320 para pu king kekatamung conservation management plan. At ding total tamu pung pera, miras na la pung 1,932,058 pesos and 5 centavos. Paklakpakan taya pu ing bawat metung. Dakal pung dakal a salamat king pagkalub yu king kekatamung parokya para king pamipagawa ning conservation management plan. At agkatan da kayu naman pu, na takman tamu itang tinda ra ring kekatamung kaparokya, keta pu king lual, atin pung magtinda, magmerienda tamu pu, magtinda la pu ketang arap na pu ning kekatamung pisamban. Pasibayu pu, kekayu ngan pung kaparokya mi, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Bayu pu ing taling bendisyun, pasalamat ku rin pu king pamag-invite nang Apung Arnold. Sabi ku pin pu, this is my first time na magmisa keti. Siguru naman ala pa ing last ne. So, basta atin pung pamikatagun, ban kanita, kasiping da ku mu pu. Pila, 15, 10 minutes ya mu pu, miras ku keni nya. Welcome ko pu, ne. Actually pu, ring mapilan pung parokyanos na nga pu nga, ay, misa sisimba la paglakwan. Keni na ko mu nga ku. Pero ya pu ita. So, keng ku pung La Consolacion, e ya pu malaut kang Apung San Agustin. Nya, bukas pu kanini, umpisan mi ing kekaming nobenaryo mu rin. So, pareho tamung mag-celebrate kanyan, ne? Magrasya sana ing piyesta yu, keng August 28, pakipangadi yu kami pu keng parokya mi, ban magrasya tamu ngan pu. Dakal salamat, palakpakan taya pu ing parokya na pung Apung San Agustin. Talakad ko pu ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko pu ning Dios mayupayang tutu, abe ning pamilya yu, deng obra at kabiayan yu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ning misa, ume ta king kapayapan, pane tang pasalamat king Ginung malam. Salamat king Dios. Viva Apung Gustin! Viva! Viva! Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mitanam ya ing binhi, megamul, melagu at menatili, iti yang misamban pekamakuang dili, iti yang balen a iniwit pinili. kayang punan, ipanalangin me iting kapulungan a makalalan king keyang kayampunan. Viva Apung Gusting! Viva Apung Gusting! Viva! Viva Apung Gusting! Bless, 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 bless. Ay, galing.